Массаьрга а мехала салам-маршалла ду. Дагарбоссана тӀехь моз даийначу санна схьамарзделла тхо хӀокху лаьмнашка. Цискан шехьа лаьцна вон гӀенаш ма ца гаре, Делан пурбанца тхаьш лелориг эрна довр ду аьлла, тхо а дац. Таханенна аьлла, шуна дӀайовзийта билгалйина меттиг аьккхара шира кӀоташ, цу кӀоташкара шира эсалш ю. Цкъа дуьххьара Ӏаме олуш йолу Галай-Юрт букъ тӀехьа а юьтуш, аьккхара Тишли олучу юьртахь социйла доьгӀира оха. Тишли чу йогӀуш кхоъ кӀотар ю: Дехьара-Юрт, Цхьогалбера, Чупан-Пхьаьда. Вуьсург кхузахь вуьйш вогӀург тхоьца дӀа а вогӀуш, тхан айъелла йорт Оьрзамкхалахь лахъелира. Кхузахь кешнийн кертана герга гӀоьртича, доӀа а деш, мела а кхайкхош, хӀума а дина, кхидӀа юм йира оха Итаркхал. Аргунский музей-заповедникан белхалоша кхузахь бинчу балхаца гоьяьлла, ворхӀ талламан меттиг ю. Тархца йохку шира хьехаш цкъачунна хьан а йина а яц, махо-малхо ловза а еш, цу чохь Ӏохку даьӀахкаш хаттаран хьаьрк хила йисна, тӀевирзина талла да а воцуш. Цигара дӀа гихал дехьа а девлла, 500 метр хьала некъ бира оха. Галан-ЧӀожахь хӀора меттиг шеца къайле хьулйина ю. Кхузахь бежалой санна майра а, эрий санна кура а, наьрчаш санна андий а болуш, сеш санна оьзда а болуш нах баьхна. Иштта цӀеран цӀе яххана говзанчаш, пхьераш, Ӏеламнах а. БӀаьвнаш гӀалаш юттуш, тоьллачех тӀе говзанчаш, аьчка а, цӀеста а пхьераш, нуьйран гӀирс бен говзанчаш, кузанаш истангаш деш болу говзадарий а. Царах лаьцна дийца баккхийнаш нилхабевлла вайн юкъера. ХӀара талламан болх хӀинцачул а 40 шо хьалха вай болийна хиллехь, лацалур бара церан эс къона долу мур. Цхьа де билгал а дина, хьаладаьхкича, доккхадариг лаца гӀерташ кегий дерш кӀел дуьсу тхан. Дагахь балам бийриг и ду. Вайн университетахь географин, музеологин, туризман, культурологин, экологин дуккха факультеташ ю. Цигахь доьшуш долу бераш кхечухьа кхийла оьшуш дац. Кхузахь ю шен йоккха хир йоцуш практика. Цкъа делахь мохк бовзар хир ду, шолгӀа шайн Ӏилман агӀо кхио Ӏаламат дукха гӀирс бу. Гиххин тӀера хьала 200 метр хьалаваьлчий, тархаца йоьзна йолуш бӀаьвна йоккха комплекс ги тхуна. 1940-чу шарахь оьрсийн Ӏилманча Иванова шен белхаш тӀехь хьахийна а ю иза. Баккхийчаьргара хууш дерг оцу чохь чопан гӀараш ваьхна олу, хьал долуш гӀоралахь стаг хилла иза. Велха ваханчохь цхьа дов гӀаьттина, ша вен тӀегоргабеллачу вежарийн карах ца вала Ӏинах кхоссавелла велла олуш ву и. Цуьнан дакъа дахьаш лахаш гӀо цӀа богӀуш нах байча и лаца ца даьлла чопан гӀарашан хӀусамнана а елла олу кху гӀали чу чу а кхоссаелла. Итаркхалахь шиъ эсалийн комплекс ю, лахь кхоъ гӀала а, важа хӀара тархах йоллург а. ХӀинца вайна схьаго кховса хьехалоцуш йоьттина гӀалах бисина пен. Иза юьхьанца дуьйна йоккха хадаран комплекс хилла, шен ков долуш. И меттиг мел готта ю аьлча, тахана и тайпа некъаш дина воцчунна кхераме ду иштта лекха хьалавийлар. Ларваларан гӀирс боцуш, акха девлчу лаьмнашкахь лела маьрша дац. Лакхара охьа вайна го цу пенах йисина аьхкаш. Ара чуволийла муха хилла техьа аьлла хаттар кхоллало-кх шу. Цхьайолу хьехаш хӀинца а чухула лелийла долуш ю. Дуьне гездеш лелаш болчарна йовза мега Хонкар-махкара Каппадоки олу меттиг. Цул тӀаьхьа юьйш яц Галайн-ЧӀожара Дойничу. Кху некъаца дӀа а оьхуш, 2 метр лекха а болуш волу хӀара хӀоллам бохоза бисарх цецдеара тхоьга. Хетарехь дерг аьлла вай, хӀара ши кӀотар МозаргӀий, Итаркхалий йоькъуш дозанан билгало хила а мега, я веллачу стагана доьхна чурт. 2017-чу шарахь кхузахь евзаш йолчу Нохчийчоь экспедицин декъахошна цхьанхьа а хьахийна доцу тархах долу шира каш карийра, чохь шорта даьӀахкаш а йолуш. Тахана цига кхача ларор дац вай, 2 сахьт хан оьшу цунна тӀе некъ бан, амма тӀейогӀучу ханна иза а юьхьар юьллу вай, сурташ, видеош а яьхна дӀайовзийта. Кху меттера 100 метр дехьа ваьлча, еллуш Ӏаламан хазна, халкъалахь Ӏажа хьех аьлча, евзаш башха меттиг ю. Цуьнан шоралла 47 метр ю, локхалла 15 метр, иштта а хьеха кӀоргалла 45 метр. Цу чухула хӀинца а охьаоьхуш хиш билгалдо заманца и хьех кхин а йоккхаха хилар. МозаргӀа олучу кӀотарна герга гӀоьртий тхо, геннахь схьаго Дисхийн гӀаланах дисина пенаш. Халкъалахь Дисха тӀоговза стаг хилла олу. Нохчийчохь, ГӀалгӀай-махкахь, Пхьий-махкахь дукха бӀаьвнаш, гӀаланаш еш хилла цо. ХӀинцачул а 40 шо хьалха Пальмин Игора даьккхинчу сурт тӀехь вайна го пенаш тхов дийна хилар. Шинхьа жима эккхар бен доцуш. ТӀаьхьара хиллачу тӀеман хиламаша хӀаллакйина а ца Ӏаш, замано ца хилла оцуш ю вайн историн ларш. Дисхин гӀалахь санна, тӀапа тхов тиллина ерш гуттар хьалхалерачарах лоруш ю. Гуьржийн махкахь пхьий бехачахь хӀинца а йисна ю уьш. Ткъа вай долчохь 10-гӀачу бӀешарера а йолуш Хасакхелахь цхьаъ йисна, кхуьнан санна чӀеба тхов а болуш. МазаргӀахь маьлхан кешнаш дукха ду. 60-гӀа шарахь Ӏилманча Марковина шен белхаш тӀехь билгалдина ялх маьлхан каш ду, Дисхин гӀала а ю, ю вайн хӀинца тӀегӀон долу маьлхан аьзнийн каш а. Де дийне мел дели кхуьш хьаллелаш, Ӏилманан дуьненахь цкъа а хьахийна йоцу эсалш дукха карайо. Уьш чоте а оьцуш, царна тӀехь беш болх бо. Гена дӀа мел оьху вайн бӀаьргашна го, адам дахарна аьлча-м кӀеззиг хир иза, йоккхачу цивилизацин ларш. Оха юьхьар йиллина Ӏалашонна халла тӀекхечи тхо, иза маьлхан аьзнийн каш ду. Кхуьнан сел лакхахь доьттина хиларо а, доттаран исбаьхьалло а Ӏадавойуьйту. Халахеташ дерг ду тӀеман хенахь кхунна хьежа а деш, герз диттина хилар. ХӀинца а уллохь Ӏохкуш даьндарган чечмаш карайо. Чу яхана йолуш гуш хӀара цхьаъ ю. Кху чохь эхкина даьӀахкаш сийсаз яьхна. Аракхиссийна а ю. Ца кхуьйсуш йисинчарах цӀераш летийна. Чохь, арахь пенаш кӀурзех дуьзна ду. Кхузахь хиларан билгало йоцу оьрсийн фамилеш ю эсалийн хӀолламаш тӀехь язйина. И тайпа талуш дечунна сийлахь хӀумма а дац. Маьлхан аьзнийн каш тӀехь башха зил йоза ду абаде билгалъеш. Цхьа а Ӏилма я космос, я симметри ца евзаш хиллачу нохчаша исбаьхьаллин мотт стенгара бевзаш хилла те? ЦӀийнан кӀур бар нохчийн фольклорехь боккха сардам а, бохам а лоруш бу. МазаргӀахь нах ца Ӏахь дукха Ӏаламат дика хан ю. Жима кхаш лело Ӏе а, ваха а атта долчийн дӀасабевлла уьш. ХӀара маьлхан каш доьттина волу Акхмеран цӀийнан кур ца бойла лааран Ӏалашо доьза ца яйна. Акхмеран кхоъ кӀант хилла олу: Чопи, Меди, Итари. Меди тӀаьхье Зингалахь даьбба, Итаран тӀаьхье Итаркхалахь, Чопин тӀаьхье ЯлхарахӀ, ВелагӀахь. Акхмеран 16-гӀа, 17-гӀа тӀаьхье хӀинца а йолуш ю. Тахана вовшийн кхочушберш Бумтахь, Яндин-ГотарахӀ, Ӏашхой-ГотарахӀ, Шалажехь, Гихчахь, Роьшни-чохь, ЭнахӀишкахь, СемаӀашкахь, ВалартӀахь, Котар-Юьртахь, ГӀалгӀайн махкахь ю. Вай юккъера дӀабаьлла зил йозан мотт санна, асамтаврули олу шира мотт хилла гуьржийн. Цу маттахь язйина йоза кху маьлхан каш тӀехь ду. И тайпа йозанаш билгалдо дукха-дукха шира заманера хӀара меттиг хилар. Хилар деш верг хьогалла велла олуш ду. И тхайна ца алийта, кхузара гӀуллакх дӀадийшича, уггаре а хала некъ юьхьар буьллуш, хиш чухула дехьа девлира тхо. Охьарчу адаман барзакъ хоск ю. Уьш букъ тӀехьа а тийсина, хьонкий шемахь бу, туьха шемахь бу, хьехамаш маьхза бу бохуш, акха некъ эцна араваьллачун хьехамаш оьшуш боцийла а гайтира. Ша шек волчунца доттагӀалла ма леладе, эхь доттагӀалла лелочух шек ма хила аьлла ду. Тоба тешамечех ю, кӀеззиг хан яц кхеран когаш кху ламанца кхеста. Гиххица Ӏаламат дукха чухчаръеш ю. Дуьххьара тхо тӀенисделларг 10-12 метр лекханиг ю. Деши карийнарг цкъа хӀунда ца вогӀу те бохуш цец ма дийла олуш ду. Цкъа кху ламаза де хӀоьттинчун самукъане асар дус, я чоь а, я хӀусам дага а ца йогӀуш. ХӀокху тайпа Ӏаламан хазна бӀаьрга дуьхьал хӀуттуш хилча, бехк буй ткъа? Ялхаран чу йогӀуш йолу Ӏамка олучу котарна буххала дехьа девлира тхо. Кхузахь юьртахиларан билгалонаш а хица карочу хьеран тӀулгашца ю. Баккхийчара дийцарехь, говр-ворда тӀе а ялош, некъаш долуш хьераш хилла олу гихь тӀехь. Барам чот йоцуш, инзаре чӀогӀа хазаллаш долуш, дийцина дешнаш карор дац хьуна дийца. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьаъ цивилизаци бохуш долу хӀуманах цхьа хӀума хьакхаделла а доцуш, чӀогӀа лаьтташ хьал ду хӀара. ХӀинца эццигахь охьадогӀуш хенахь чӀогӀа цхьа самукъадаьлла тхан. Хьера, кохьар олуш болу тӀулг бу юкъахь, и шен кечйина болу. Иза бара ша ма-барра Ӏуьллуш. Эцу тӀехь цхьана хьера лаьттинера боху эзарца. Цигара и юхуш, цхьа чу текхна. Чухчарш ю, хазнех санна чӀогӀа безамехь. Чекх ша и шовда санна чухула чекх са гуш ду и хи. Оцу чухула и са гуш дацахьара, ког мичахь боккху а ца хууш, тоххара оха ког карчина хир бара. Аьтту агӀор аьккха а йолуш, аьрру агӀор ялха а йолуш, цхьа 500 метр некъ бича кхозлагӀа чухчарна тӀекхечий тхо. Билгалдан деза кегийрхой оха чоте оьцуш ца хилар. Кхоьргний, Ялхарний юкъахула дехьа довлуш, вовшийн маша туьйсуш, чухьаьжча 40 метр Ӏин долуш цхьа кхераме меттехула дехьа девлира тхо. Оьрсийн талламча Русин Василий ШайтӀан некъ аьлла цӀе тиллина кхунна. Вай ма-гарре, экха лелаш меттиг ю хӀара. Даро бен кхача ца до олуш, цхьа кица ду вай халкъан. Тахана тхо лелча, тхол тӀехь кегийнаш лелча, берза кӀеза лаца лаахь, берза Ӏуьрга вала дезар ду олуш ду. Мохк безар ца тоьа, мохк бовза а беза. АллахӀ Дала и безачарах, бевзачарах дойла вай. Ялтахой, ялташа хьасирла бос йоцу. ТӀамат зезаг ду шен цӀе чу дарийца. Ломара эсалла хьо кху мох лоьцуш. ТӀамат зезаг ду шен цӀе чу дарийца. Ломара эсалла хьо кху мох лоьцуш. Серлонца, машарца хьо йогӀу яйча, Кавказа ламанхой са къерало. Олхазарш хьаннашка Ӏаламна делало, органи, тулгӀени дог яло. Беркате кхочу хьо белхалой хӀусаме. Маршалла хӀотту ахь барт болчу доьзале. Декъала хилла хьо къоначийн безамехь. Кавказа даймехкан ирс долу Ӏуьйре. Декъала хилла хьо къоначийн безамехь. Кавказа даймехкан ирс долу Ӏуьйре. Серлонца, машарца хьо йогӀу яйча, Кавказа ламанхой са къерало. Олхазарш хьаннашка Ӏаламна делало, органи, тулгӀени дог яло. Олхазарш хьаннашка Ӏаламна делало, органи, тулгӀени дог яло.